It displays spiritual growth by valuing the spiritual aspect of life. Siyazi ukuba umntu une social aspect, make sibale aspects of life uqala esizikhumbulayo. 5 aspects of life that we can recall. Ukwenzela uba singavele sethe aspect of life pa. Eyokuqala ndizozibala ke in no particular order. Number 1, social aspect. Cela nizibhale ke abantu abami bese sihlala phaya. Aspects of life qala. Eyokuqala intoni? Social. Ntoni malo? Eyokuqala intoni? Social aspect. That is imeko yasekuhlaleni. Indlela yokurelate nabantu. Bakhona abazalwane. Unyusele monitor mfo. Kukhona abazalwane abakwaziyo ukucompromise the spiritual aspect for social aspect. uPaul ba kube ufuna ukuhlala kakuhle nabantu uyazehlisela izinto zakwamoya, especially xa kuthiwa izapha amalolo lomfana ulungise pha sithi yemntwana ndibhala ezinto ngozizivele pha for abantu ababhala notes usundisela. Sithi social aspect, not aspects. A social aspect of life, thank you mfana. Sithi ile yokuhlalisana yokuvana nabantu, society. Sithi ke Msuthu bakhona abantu abacenge ukuvana nabantu kangangokuba bade behlisele kwizinto zakwamoya, especially xa kuthiwa kuzwa kucala lamasiko. Xa bethi abantu yenza isiko uthi wena ndizulenza bathi asizi ke entweni yakho, uye ngenxa yokukokosa the social aspect kufuneke ukuba compromise the spiritual aspect. Then ke andizuzibeka ngendlela ezingayo ke ezincwadini ezinkulu, ndizozibeka ngendlela endifuna siqonde ngazo. The second one will be economic. Is it economical or financial aspect? Mabezi financial. Siyekela amagama. Financial aspect. Kweminye imizi eyona nto ijongwe kakhulu imali. Kangangoba bangalahlekelwa nguThixo bafumana imali, it doesn't matter to them. Sekuqalisile ukubanda kobana bagodolayo should ke mayibe lapha ke mayibe lapha ifan lento ibeke napha ngodwa ningaxhini lwa hambani kahle. Then ngomsoba uqhamza hamba uyosithengela igas ezingena ngaphakathi kwifans kwento kwiheat. Ikhona isize yakho ngosize bani babi lo ngena ngaphakathi 9. Yes, inoba kuchi plastic ke ngo, but it doesn't matter yoshiyeke nemodwana masive ngomodwana. Sithi eyokuqala aspect intoni? Social aspect. Sithi don't compromise your spiritual aspect because of a social aspect. Umtshato yeyiphi aspect? Okay, nithule ntoni? Umtshato yeyiphi aspect? I-social ne? Niyaphawula uba kukho abantu abakwaziyo ucompromise the spiritual aspect for the sake of marriage. Umntu xa ekwendele edenini akacompromisanga icala lakwamoya, because xa kukho ihedeni elifuna umtshato fanele ucinge nokucinga. Nithule ntoni?
xa iyede licela umtshato ngumzalwane kufanele uyothandaza impendulo sowunayo eyedinini and nawe ufuna uzibuze lo mfowuni uthatha kanjani na ungithatha kancane kuba ngingathatha naye then ibe i-financial aspect abanye ke bade baphume ecaweni njengalamhlekazi nyamkhumbula umhlekazi owavele washiya kwalo Yesu ngenxa ye financial aspect. So there are people who value financial aspect. Third one, emotional aspect. Abanye uThixo bamlahla ngenxa yendlela beva ngayo. Kukhona amamods oyishiya icawe enhle efundisa kakuhle right ngenxa ba ukhubekile. Once ukukhubeka kwakho kwakukhupha ecaweni. That's why nalapha eCFA andikhaleli sibe nomzalwane ozojoyina lecawa kube khubeke ecaweni yakhe. Because if ukhubekile ecaweni yakho wezapha ukuthi kuyacaca uba wena you value your feelings. And uba niyaphawula andithanga apha value spiritual aspect more than others. Ndithe value spiritual aspect qa. Xabisa icala lakho lakwamoya lodwa. Uba uthetha ngento enexabiso kuwe makube i-spiritual aspect. Ingathi abantu bavala impumlo. Nginengxaki. Yema nibona umsi noba niyanukela. Kusho mayicikwe because ngoku ayenzi sense for me uba ulight heater iveze umsi then uvula amafestile. Angakuhleka nje umuntu ongafiki because amafestile angenisa more cold than le heat encinane siyifumanayo. So kusho ukuthi imoto kufuneka ibaselwe ngaphandle iqala itshe the other time. Kusho ukuthi akho plastic bepharmacy yesayixobula kwathina. Bengingabuzi ncam ntomfo. All right, vala namafestile yeko at least siphefumule. Phefumulani nanempumlo ezinkulu. Utsho kube shushu apha ecawe. So sithi ke i-emotional aspect ningayiboni ngathi into encinci le ndiyitshoyo. Kanti abantu bawashiyile amabandla ngokukhubeka. Omnye uPaul banomtha akakhutyekiswanga nangumfundisi. Ukhutyekiswe ngomnye umzalwane bebangerama. Yabona nje bazokhona iCorsica's ngoku. Kuzoba nezininzi izikhalo. Hayi ndithe xa kuthiwa kuqatywa irayisi kumi irayisi kwacaca kuba so kuqatywa irama kwacaca kuba le rama ibukhuni yavele yabuya naso sonke isonka yabe siyoqatywa kwesinye yemsemke isonka sam. Abantu bephethwe yindlela yemvakalelo. So sithi ke abanye they value i-social aspect. Phambi social aspect ngicela masifake Luke 14 from verse 26 no Matthew 10 from verse 34. Babi noma umfundisi bazotsho ba until what? From verse 26 then Matthew 10 verse 34 to 36. Utsho ubabi phaya uyatsho uYesu pha if you love your mother or your father more than me you are not worthy of me. Ubuthanda uyihlo noba ngunyoko ngaphezulu kwami awundifanele. Masizifunde eza verses ke mntana unantsika babi uLuke 14:26 up to usazojonga mazibe neziveza ke abantu abami so verses sizitsho. Uvuyi ukafaka zathi kafana vele menza benantsika choice. Abantu bafike ecula usacula nangovuyi uyi pastor's choice. Yes. Okay, nansi yeah. If you want to be my disciple, kaloku bazalwane xa kuthiwa xabisa
icala lakho lakwamoya. Uthetha ukutshela njengoba ukuba ubani uza kum angancami uyise nonina nomfazi nabantwana nabantakwabo nodade wabo ewe nobakhe ubomi obu akana kuba ngumfundi wami, which means xa kuthiwa ungumzalwane ungumfundi kaYesu, umfundi kaYesu ngumuntu ozincame zonke ezanto zibalwa pha ezingena value compared to Christ. Ndingathi ke bazalwane xa uthetha ngala value, xa kuthiwa uyabancama abantu akuthetha ukuthi you devalue them. Makube njengelanga nenkwenkwezi emini sube ziphi izitazi, sube zikhona oba sube zingekho, uba wazi into uthandazi. Inkwenkwezi sube zikhona emini noba sube zingekho, sube zikhona qha ilanga eli lenze zangathi azikho. Ngokuya kucima ilanga kuya kuvela zona. Kutsho ukuthi uYesu utsho ngolo hlobo. It doesn't mean mazingabikho, that is uthando lwaba bantu alukho, kodwa uthando lwakho lokuthanda uThixo lunjengelanga. So kutsho ukuthi ke masingabi naye umzalwane okhompithisa uYesu nabantu evana nabo. Uyabona umzekelo njengoba sinabantwana, kufanele abantwana bambazi ukuba noba bafuna ntoni, uba inxamnye nomthetho kaThixo ndiyokhetha uThixo. Angade umntana bebuza uba angade atrye nokutrya. Umzekelo ngiwanqondi pha ecaweni bangakho pha endlini kwakho umntana otrya ukungeza ecaweni kube sithi uyozela. Uvela azazela uba ngeke ndiyitsho ke. So mayibe phandle into yakho ukuthi wena ukhethe futhi bazazi qha ke baye bathi mamodzi xa beni blackmail bathi ingathi wena ukhethe icawe ngaphezulu kwethu. Abaye bathi ingathi ukhethe uThixo because bayazi uba bathethe ngoThixo kuzoba lula uba ubaphendula uthi ewe ndikhethe yena. But bavele bathi we saphelelwa indawo kaloku thina ngabazalwane. Ufuna umxelele ukuthi mna i-social aspect yam ingaphansi kwe-spiritual aspect. Then uMatthew 10 verse 34 naye uphela ku-37, sorry ngabantu abami so niyilungise xa sesifika kwi-notes. Kawuveza uMatthew, ze ningabi ndizise uxolo ehlathini sekushiyeka batsho kanjalo uYesu. Andizisanga luxolo koko ndizise imbambano. Kaba ndike ndicinge xa kunothiwa malolo ndake ndaya kwenye i-birthday kwenye indawo ndaphawula uba abantwana balomzali bagxeka umzali ngee-decisions azithathileyo ezi-spiritual. Uyacinga somdala ngonomthayo, so likhehlekazi awusaboni kakuhle, abantwana bakho bayakugxeka ngendlela oye wanaka ngayo uThixo awabanaka. Ndike ndilicinge lo xesha kangangokuba abantu abam ke babonakala bepositive ngoku, but uba ungathiwa bangajika vele ndilungise ndiyothenga imzi kwi-retirement village. Into lento yabantu abagugileyo i-retirement village ne yafuna ndizithengele iflat pha. Ubuke walinga umntwana wathi wena tata wakhetha uba ngumfundisi wafuna thina sicawe okoko siyakuzonda. Vele ndihambe ndohlala pha namanye amakhehlekazi alahlwe ngabantu ababo. Because into eyenzeke i-most yabazali bayoyika ukuba if ndithatha ii-choices ezikhubekisa abantwana bam kuba bengena-choice ngoku bayondijikela. Because kaloku into endiyiphawulayo ubomi bomntu bunjengentaba, uqala ezantsi unyuke ube kwi-peak emva koku uzokwehla ke ngoku. Famba i-peak xa uneminyama engabe incocho yentaba apha qala khona umuntu kuye ebuntwaneni sidla ama-marshmallows nento sweet. Umamozi singabuza nakomamozi uba uqale nini uba ngumntwana, kodwa uyuzibona uya uba ngumntwana nomzimba uya uba ngumntwana uya kulaa meko yophinda ufunqulwe. Ndithi ke ngoku abazali abaninzi bayoyika uba abantu abam on my way up mandingabakhubekisi kuba njengoba ndihamba nalo Thixo nje
kukhona ixesha apho kuzofuneka ndihlanjwe ngabo ndithini ngabo sendisezantsi. So uphawula uba umuntu ngenxa yewari ne-social aspect ucompromise the spiritual aspect. Andizugqitha ke kulo mbuzo node nindixelele uba ipeak ifambe kwiminyaka emingaphi okanye kushiyana abantu 70. Umuntu uqala ukwehlika ku-70. Utata mali shiyakhala uthi hayi asikehli xa silapha. Omama baqala kubani ukwehla? U-50, u-60. Umamozi awukehli umamozi nawo. Uqale nokutefa kaloku nokumane xa uphakama kufuneka uba zama ku-65. kusho ngathi 60 between 60 to 65. Oh, sengathi ke u-60 usentabeni. U-65 uyaqala uyehla. Ndithi ke mna kuwe ungablackmailwa iloo nto. Kangaba ifuna apha ecaweni sibe ne-team unamntana lo uSlee le team yakhe ye-welfare. Abantwana bethu bomi maprinsana mzonkana nabo bonke abantu be-youth department bamane beyoncedisela amakhehlekazi emizini abo bengazuhola. Usini uthi baqala phaa kuye? Hayibo. Usini wena uvale into ungusini ucimba una 60. Ikithathane nje youth mzonkana sinemoto apha mntanam uhambo badropa. Okanye ke mhlambe ungalunga once a month baqale bathathe idatha ebazalini uba wena singawuklinela ibala, singakuthini igaraji, singakwenzela ntoni, singakwenzela ntoni, singakwenzela ntoni. Then kona ke it won't be only abadala kuphela, nabantu basebenzayo abanalo ixesha. Abantu basebenzayo abanalo ixesha and abase-CFA ke shame they deserve it, bayanikela abantu ababantu. Uthini? Uyakhala umama umchagela okwamafestile uthi nje bangamenzi into ininzi okwamafestile mzonkana ivile ke i-youth bantu abakwethu mayiyoxhasa abantu abadala. Andithi umamozi ngoku noba nomntana osino aba abantu ababazala bayonqena uvakashela pha. Abantwana bayonqena ukuvakashela emzini ohoye the spiritual aspect. Nawe bawuqhamza noba ungathatha umtshana akho uhlale na uyothi uyeva uthi uvela abambe ifoni noba yikho. Hello, kuthiwa mandibuye. So umuntu ohoye icala lakwamoya i-call ingena ingangenanga. So nivile ke mzonkana abantwana funeka bahambe befunda apha emizini nokuklina ukukhulisa nabachakazi aba mzonkana. Singabe namachakazi abafike beme ngodonga apha. So sithi ke kuthiwa don't imagine that I came to bring peace to the earth. I came not to bring peace but a sword. Uthi pha uYesu ungacingeli uba ndizise uxolo ehlabathini. Hayi, andizisanga uxolo koko ndizise imbambano. Yintoni ezokwenza bekhona imbambano? Kukuba wena umxabisile uThixo, wena ulixabisile icala lakwamoya phaa kwakho. Then qhubeka 35 mntana. Uthi ke ndize kuxabanisa unyana noyise. Yimani bazalwane, abantu benkolo kantu abaxabani nomuntu wonke xa befuna emagqirheni abo. Bana umsebenzi nobuthini, banandaba nobuthini. Xa befuna uqhuza impepho abaceli kuwe. Xa beye kwezicawe zamanzi, xa befuna ukuchela. Andingene ivakashele kule mizi kuchelwa kuyo baye bathini, baye bathi phumani. Xa befuna ukuchela abaceli kuni. So aba bantu they value their God. They value their spiritual aspect. Ndive kuthiwa ukhona nabanye abathi umuntu xa engcwatywa akafakwe ebhokisini. Ugoqwa nje. Intoni isikhumba esisulu nomtha? Intoni isikhumba? Ugoqwa ngesikhumba. Nibona inzwane phaa eziphatshileyo because andiqondi uyathanjiswa umuntu obhubhileyo. Inzwane eziphatshileyo abanamsebenzi nobuthini, inkolo yabo itsho njalo. Ndikhe ndaya emngcwabeni wabanye andaba
ngofakazi noba ngobani, but akuculwa xa kuyomangcwabeni. Ngoku sihamba siye emangcwabeni sibe sincokola khatsha ingceni yempem kunjani ayindiyaphi, abanangoma nokuvuka nobubu. And yindlela yabo awuzubatshintsha kwi-spirituality sabo. Kweminye imizi uba umuntu ulimele engozini okanye uzibulele egeyithini, sebexhela igusha ngwandaba niyithathaphi le nto le, kuye kuxhelwa into idlelwe phaa ngasegeyithini. Kodwa ndagqibela mna kudala umuntu ofe ngengozi engangeniswa eyolahlwa, ingathi kwangabikho namalungiselelo futhi, weya ayongcwatywa ehlathini. Akwenziwa amalungiselelo because andazi noma babebhilive uba xa kusenziwa amalungiselelo okwakufa kuziwa nako apha. Niyarhala nenango nivele ibhokhwe phana ixolise niziyamfaka. Kodwa aba bantu balabhokhwe uma uncame wena ungumzalwane and imali yalabhokhwe ayibasindi ngenxa uba sube imali abathenga ibhokhwe yokunqula. Aba bantu abaxa ufuna benqulile abanandaba noba kufune inkomo ezingaphi. So kodwa xa befika kuni nina anifuni kuxabana nabantu ngenxa yonqulo lwenu. Uthi uPawulos kwabazalwane base-Athens uthi ndiyangqina ningabantu abaluthandayo unqulo, kuba ndibe ngasojonga nantsi ishrine, nantsi enye ishrine, nantsi enye ishrine. Kuthiwa mamalisha bafika oPawulos phaa, xa befika intoni inantsi ishrine, izibingelelo zingakanani, sesinye kuthiwa kwade kwakho nesibhalwe to an unknown God. Niyayazi lo verse. Uthi ke ngoxa ebajonga uPawulos ndiyanibona you are very religious, izinto zakwamoya nizihoyile. Ubabi noma mfundisi uzokajonga uba ayiyona le ndawo oPawulos bathi besophilisa umuntu. Kwave kwathiwa abangothixo kwabona, kwathiwa oothixo bafikile in human form. Kusho ukuthi kubantu baphaya yonke into enhle yayisuka kuThixo. Once waphilisa umuntu songuThixo, which means they were very religious. They were ascribing every good thing to God. Kaba nandi yakhala nje ngabazalwane, yonke into enhle nomthabo bonguThixo, yonke into enhle bonguThixo, yonke into embi siyikhomba kuSathane bawuqhamza. And uba ke sayikhomba kuSathane sotsho siye kuzonda abantu aba, sitsho singalwi nenyama negazi, because wonke umuntu uzovela umqondo uba ungenwe nguSathane lo muntu. So ndithi ke uthi ndize kuxabanisa unyana noyise, intombi nonina, umolokazana noninazala. Baxabanela ntoni? Baxabanela into yokuba mhlawumbi utatazala wakho ufuna wena uhoye the social aspect. Mhlawumbi utatazala wakho uthi le cawa kuyo iyayigqiba imali yakho, ufuna uvaluishe the financial aspect. Qhubeka mntam. Uthi uzoxabanisa ke umolokazana noninazala. Uthi I have come to set a man, kalo masiqithe ngu. Uthi your enemies will be right in your own household. Xa kutheni? Xa ungumfundi kaYesu, xa uxabise izinto zakwamoya. Ndiyaphinda ke bazalwane bam, ndifuna kodwa ke siyingcole lenzo nika imizwe emibini so that nikwazi ukucomment. Xa nijongile umzalwane ohoye into zakwamoya efanele kuyicelebrate igraduation yomntwana oliyeteni, ningavele nivume ake nisho uba kaloku tata what if ningavumi. Xa ningavumi ndithi umzalwane engqondweni yakhe ekugcwele imeko yakwamoya, ebefanele uba uyayivuyela na igraduation yomuntu ongasindiswanga. Mamalish
ezinye zithule ndiyazibona kusemagate apha niyadlala uyabona ke uba nindiphendulanga Amen. nizoba sengxakini because zothatha ngoba manivumelana nam mama Amen tata. Ndicinga uba mna ndicinga uba mna ndingayicelebreyitha kuba kaloku ndithandazile kuThixo ngalo mntwana uba makamphumelelise. Andithi kaloku ukhona laa nto kuthiwa awunawuthi ucela isonka unike ilitye umntanakho ecela intlanzi umnike inyoko ndicelile nam ndaphila. yima ke mamalishi uze kakuhle singayilungisa le nto kulaa graduation sukuba kunconywa umntwana noba sokube kubongwa uThixo siyaziqikelela nje sonke nicinge deeper is it a congratulations to the child or is it a thanksgiving to God then yiyo indawo ezosinceda inzima ke tata apho kuxhomeka kuloo mzi kuyo ndingatsho uba ngabantu abakholelwa kweyiphi inkolo. but imajority sube iqondene noThixo noba sube iqondene nomntwana umntwana tata sibe ngumntwana. ilapho ingxaki yam mamalishi uyayibona ngoku le uyitsho lapha ekugqibeleni yiyona idisqualified ubuyitsho kuqala because ubukade usithi wena sendizohambiselana nawe ke ngoku ukuba kaloku ndithandazile ndibonga uThixo ngokuba lo mntwana ade agrade saphinde sajika ndabuza mna kuni nonke ndisabuza nangokuba i-graduation party kubongwa uThixo noba kunconywa umntwana nathi nina kunconywa umntwana noba ingakhona enoThixo into kodwa ndiyacinga uba enoThixo no uba xa kuthiwe kaThixo phezulu mhlawumbi ngangu-55-45 okanye 60-40 kona i-graduation is about the child ndiphikiseni kalo madoda and then if i-graduation it is about the child uyibona kanjani into entle ke ngoku emntwaneni ongekayenzi eyona nto yakhe yabaluleka ekukusindiswa because wena nomthandi njengomzalwane ebefanele uba wonke umuntu ongayihoyanga i-eternity yakhe urongo makandeze umzekelo xa unomtha enokusoloko edibana nomntakasino emgaqweni phako 11 every day enxibe uniform angakhathazeka afone lusino noba ngabe namsebenzi angakhathazeka automatically why because imfundo yenziwe yabaluleka to everyone because imfundo kuthiwa sisonka ozixhasa ngaso and nabazali siyazi bafama bayipromote imfundo then ke ngoku lo ke ngoku ongaqali nokuqala kuye ecaweni why thina sizomthatha ngokuba akukho nto ingako irongo ayenzileyo because umuntu ongasindiswanga umuntu ongakhonziyo wenza iblanda engaphezulu komntwana ongayi esikolweni because ukungayi esikolweni ube ngumntwana oliqaba uzosafarisha nje apha emhlabeni until you die kodwa ukunganaki isikolo esiyicawe noThixo lonto lo muntu izomsafarishisa for eternity then once amahedeni wamane uwanika congratulations aba congratulations they obscure the real thing because once umntwana wanento amhle ngayo kaba badla ukutsho abantu sino bathi hey sosebenzile ufundile uyasebenza unemali right unomzo right unomfazo right unabantwana into eseyisele nguThixo kuba wamkela uYesu leyo nto sube iblasphemy because yonke lento buyibala lo muntu akanayo xa engena Yesu when they die they lose their children they lose this education they lose this money they lose these houses they lose their families so befamba thina sithe sihambe siqhwetha abantu abanxile kukuvaluisha these other things sithi yemfondini this is the thing because befanele uba into ine value ngokwe durability is it khona igama njalo
andithi impahla ye leather xa ileather genuine iyabiza ndithi, because ileather genuine injani durable. Anti nempahla ebizayo siyayithenga. Why sithenga impahla ebizayo? Akukuqhayisa qha impahla ebizayo injani durable, ayikhawulezi itshintshe ibala. Then kutheni ke ngowena uzuhambe ucelebrate i-fakes ngenxa uba abantu they valued their fake life or temporal life. It's not even life, man. Because xa usofila uba ngathi zange uyiphile yonke le nto wakwayiphila, iya eraseka yonke into okhe wayenza. So if ke ngowena wenza umuntu oliyedeni abe nento amhle ngayo, izoba khona ingxaki. Because if unokujonga Isaiah 64 verse 6, Isaiah 64 verse 6 uthi phaya, we are all infected and impure with sin. That is, emehlweni kaThixo. Uthi, when we display our righteous deeds, they are nothing but filthy rags. Kutsho ukuthi phambi kwaThixo yonke into enhle oyenzileyo onokuqhayela ngayo uthi right phambi kwaThixo. Phambi kwaThixo is like filthy rags, which means God doesn't celebrate your goodness with you. Njengobulwami apha besitsho umntanami esithi usino wambuza uba nisindiswa nini? Ngenxa uba ukuziphatha kakuhle akokusindiswa. Konke okuziphatha kakuhle xa ungenabuhlobo noThixo ngoYesu, yonke loo nto is equal to nothing. So fanele ke ngothina singabazalwane kuthiwa ngokutshiyo zakuthiwa ure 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 sibe nento thina abazalwane sithi akakenzi kwanto ebomini engekalungisi eternity. There is nothing to celebrate. There is nothing good about the person if they have run away from their creator. Ndithi ke nomthandi buza kuni nonke apha ukuthi igraduation yenzela umntwana noba yi-thanksgiving to God eyona ngxenye enkulu. Ndiyazi uba uThixo soloko simbonga ngento zonke, kodwa ngubani o-central kwi-graduation? Ngumntwana noba nguThixo. As far as I know, ngumntwana. Then yintoni oyincomayo emntwaneni ongasindiswanga? Ndiyeva xa kuthiwa mamalish ngumntwana okubhanqayo ongathi usindisiwe, anakomsebenzi ke leyo, ungaselebrate ukhalisa amakhahlazo itambourine. Andithi awuyibonanga enye into, andithi wena ubonele uyibonayo. Kaloku aside sibe ngoThixo xa sikhulisa abantwana. Ubundibhanqile mna noba iifriends zakhe ziyandihleka ziyamazi uba uyotshaya intsango emva koko, andinamsebenzi mna. UThixo uyandibona ukuthi bendicingela uba usindisiwe because ebeziveze njani esindisiwe kum. Kodwa loo ndimaziyo uba uliyedeni. There is nothing good ebuyedenini if you value the spiritual aspect of life. That's why ndithe you can allow all the other aspects to be there, but value only one. Xabisa into enye qha. Kambe badle batsho abanye abantu bathi ingathi you are heavenly minded and earthly useless. Ngcono batsho kanjalo. Because the heavenly life is what matters. And imbi le nto yokuba umntana wakho uzomane kubuza nomtha uba mama wawungandixelelini ukuba ezi zinto ndicingela uba zii-achievements azizizo. Because mna ndafumana i-certificate ndacinga uba yi-achievement, wena wandincedisa. Ndafumana imoto mama ndingasindiswanga, ndaqonda uba hayi ubomi ndiyabukloka, wena mazange undixelele uba this is equal to nothing. So kufanele ngoba ayibone attitude yethu ibe yi-attitude that calls for attention to these people. Yes, Dana. Anandaba nokubhanqa asithi iba umprofeti. A comment iti mnatata, I think if you don't think deep about it, you can celebrate it kuba it's a noble thing. We would only not celebrate it if we understand the true nature of that child and what that means to God. Yes, I think ungacingi deep. That's why namhlanje ndizonixingisa deep. Le topic eyokwenza nicinge deep ukuba
njengoko ndicelebrate le birthday, is God celebrating as well? Because befamba unomthani kunomthana. Hallelujah, sibongozayo. Hallelujah, uza. Hallelujah, nomthana. Okay, baba. Ngithi mina uma uwumzali, okay angaze ngibe umzali but ngizokhuluma on their behalf. Uma umzali baba usindisiwe, abantu kunendlela okhulisa ngayo izingane zakho. Uyazifaka esontweni, ziye esontweni, zikhulele esontweni, zikhule nawe uziqeqesha ngalendlela. For an example ukuthi ubaba ekhaya mekhulisa nizoyiswa esontweni ngenkani. Yes. Aphinda akhulume futhi ngiyale. Kodwa manje angithi ngalenkathi usela kuyena ongithi ukuyisa ngenkani. Mhlawumbe uyanginikeza vele iziyalo uhamba uye tertiary. Ekhaya ingane ifike innocent, ifike njengoba usho ukuthi ufike akuqhathe. So, okay, umbona umntana wakho ukuthi kona akekho perfect like ngizothina asiwe umzalwane lo umfunayo but ke abese ngebe ngenxa yokuthi mhlawumbe uyakuhlonipha ke and stuff. NoNkulunkulu mefikile la ekhaya uyaya esontweni as usual njengoba kuhlezele ekhaya kuyakhonzwa nendlela aziphethe ngayo noma ngaziphatha ke ngenye indlela ngempela mase nabangani bakhe at least imithandazo yomzali uyambeka umntanakhe let's say usesimeni vele like nizixakekele and uyabona ukuthi uNkulunkulu mhlawumbe this is the way aphendula imithandazo yala ekhaya ngalengane ukuthi nesikole isithande mela ekhaya vele ubehave ngalendlela baba kuzothi ke mhlawumbe mase yo graduate ke as umzali shem uzojabula even though you know ukuthi akasindiswanga kodwa at least uyabona ukuthi hey umntanami kona akasindiswanga mhlawumbe uyoze unethemba lokuthi uyozathi ngelinye ilanga so ngalenkathi uyo celebrate into yakhe ukuthi ufundile it's not that ke usukuyobonga uNkulunkulu wena mzali yabo noma intingaye but wena as umzali unaleyanto ukuthi hey Lord kodwa ngiyabonga Into nebongekayo pha. phela baba Because mna ngixela kwami uba abantu abasindiswanga ithela ba imithandazo yamayivi wami. Mnye xa wami umthandazo kaloku umthandazo nomtha mawuhambe nalento uThixo ayilindeleyo anti besifunda ngubani lowa ekuthiwa into ebalekileyo uThixo ufuna abantwana abanjani godly children from your union which means befamba ngokumthandazo wakho ukulento elindelwe nguThixo kuwe then ke why uzobonga imfundo ingekenzeki lifunwa kuThixo vezani lapho bani Malachi 2 verse 15 yes nomtha anethemba phela baba ukuthi eventually uzoshintsha angithi kuze kwasho ukuthi ingane eyikhulise ngendlela eright kwenze ukuthi mase indala yes ngamanye amazwi yabona izinto ekade lokhu uzifaka enganeni yakho uyothi seyindala kade graduated wayi celebrate wabese yathi seyindala yashintsha yabo yena mtha ndithi kaloku mna nomtha befamba wena celebrate with the heavens if the heavens are not celebrating your child you're not supposed to celebrate your child kuthiwa didn't the Lord make you one with your wife in body and spirit you are his what does he want What does he want? Ima benigqibele khona nje live besenziwa apha kuvuka siwathini ngo. Lomko sizoxabanana ke ngo ndatsho kundathi apha iyahlupha inetwork. We should always have live noba ningamnika uthalo. Enza abe no live or useful. Ngibanga nomthamo basilinde kancinci ke mntana. Thando Mabekho live wenzekayo apha before ngiqhwaba umuntu wempama. Malo nihlale nje nina into nezima uthatha ifoni nihlala mokwethini nenza live. Okanye nizama ukuthi ngene ndawo ndifana noba ndisuzele emanzini nje ndeda. Olwa obulumko ebethatha ifoni yami Lindo. Yakwathi nina ingqondo mokwethini.
Ndiyacinga amadoda amadala angase ekhula intshebe ezintathu. Kufuna ndibengxolisana nobulungu kona 2 years lapho. Fakani uzonke CFA lapho. Malo khawuleza ifone ngaphezulu kokuhoya ezinye izinto. Ubokwazi ufaka uzonke CFA. Sorry nibantu aba online. Sizama ukulungisa ukuhlala lapho. And kwalento ba ndive ngonkosi uba ulive ucimile. So xa uphuma lenkonzo nje sidibana nabantu bafika phezulu kwala heater. Xobula impundu ezi. Subuthi hayi kwethini hamba uya pha phezulu bakwenzela uzonke CFA. Masiyeke nomtha. Okay baba. Yabo ezumzali osindisiwe okay. Uzobe umyalile umntana wakho lakho uzobe umtshela ukuthi mntanami okay njengoba uyazi vele hlezi umyala baba. Ubese ke uyasho ukuthi kona ngiyojabuliswa ukuthi uzosindiswa. But nalesi yayibonga uyabo encourage ukuthi ke hayi ukuthi kuvele bese kuyathuleka kumntwana egraduateile ekhaya kube ngathi ima ke nomtha. Umbuzo wami kalo amaZulu. Ima okay yena nomtha. Ake sijonge isimo somntwana ongasindiswanga because ingathi isimo somntwana ongasindiswanga sesiqondi. Isimo somntwana ongasindiswanga it's not just they are immoral. It's because umuntu ongasindiswanga they hate God. Andutsho kanjalo uRomans chapter 1 verse 30 uthi they are haters of God. Siyeke character. Sithetha nge-relationship. Then ke nomtha wena okubonga uThixo umbonga nyani beka isitulo lapho kwethini sibususa abantu. Xa ujongele nomtha lo Thixo umbongayo uzenzela apha engqondweni oyengolo wenyani lo Thixo. Because ifuna ngaloko xa uzobonga uThixo umjonga uba ukulindelena ukubongwa ngalento. How can you say thank you God that the child who hates you has managed to pass? It doesn't make sense. So and kude kutsho xa iqala le graduation yakhona sicela umfundisi Mjungula asivulele ngomthandazo asimemele uThixo atsho nomfundisi Mjungula Thixo sihlangene apha siyakumema come and celebrate with us the person who hates you. It's like kuthi into engasindiswa kwabantu is not about relationships, it's about morals. If nokuziphethe kakuhle, even if they hate God, just because they satisfy our standards, then we can reward them for that. So ndike nomtha umbonga kanjani uThixo umbongela umntwana omzondayo. How can we invite God to come and celebrate with his enemy who happens to be your friend? Because it's like when you have sided with the enemy of God. Uyabona ngabantu abambonke pha endlini. If abasindiswanga funeka ndibajonge ngokwakwamoya. Ngokwakwamoya, not ngokwakwamoya in terms of morals. Ngokwakwamoya in terms of their relationship with God. Because there is no spiritual without God. Uba uti spiritual life, you mean life in a relation to God. So awukazi ke ngokuthi uyofaka ispirituality kumntwana ozonda uThixo. So kusho la kubonga uThixo pha cha wena uyobonga umntwana kuba emitha your standards ekuvisa kamnandi, which means lento yale graduation is a result of the emotional aspect. You are happy that your child usigqibile isikolo. You are happy that umntana wakho uyakuthobela. You are happy that umntana wakho uzofumana umsebenzi. Then excitement yenza ukuthi the emotional aspect takes over, overshadows the spiritual aspect. Because the spiritual aspect akukuthetha ngelwimi each akucula ecawe nakokucawa. Spiritual aspect means relationship with God. Cha nomtha, not ukuziphatha kahle, not ukuthini, relationship with God.
then umbonga kanjani uthi naku uthi kuxelele phana umntana uthi bonke abantu abangasindiswanga they are backstabbers, haters of God, insolent, proud, boastful. They invent new ways of sinning and they disobey their parents. So if ababantu ba describe kanje aba spiritually sick, then how can you celebrate sickness? Okokuqala nje umuntu ongasindiswanga u spiritually dead. uYesu ubabiza ngoba bazethoni ubabiza ngoba they are the sick. Niyakhumbula pha kubuzwa abakutheni uhleli naba the tax collectors uthi the doctor akafuneki kwabaphilayo ufumana kwabagulayo. Then how do you organize uthi uchitha imali uyichithela umuntu ogulayo? Won't you rather deal with the sickness first, then you celebrate the whole thing? Qhubeka nomtown convince sendizovuma mhlawumbe. Then masiphinde phaya ku ba Amos bande verse le Malachi 2:15. Yeba umbuzo wami wokugcina ukuthi usho ukuthi umntwana mengasindiswanga as a parent me graduate usho ukuthi awuyi mhlawumbe na ku graduation. I don't mind that one. That one can be a noble thing. There's nothing too deep, but akhonto ifaka Thixo, akhonto incoma kakhulu. It's just a rank, just a rank kwi ladder yemfundo. So I think inqwana nokuya esikolweni mhlambe uyojonga imarks zakhe and ayikho up to you. Sube siyorganiziwe and ayorganizwa nguwe. Ayorganizwa by your family. Okay. Because uzothi omnye umuntu hayi umntana uzosorganizela. Iorganizwe ifamily leyo into. Which means this family is celebrating with this spiritually dead person, with this spiritually sick person. Into ebangela uba nomthasi ngekanje la muntu ubephendule pha ubesebenzise udeep. But mina ndisebenzisa deep ndizama ukuthi we value a spiritual aspect very less thina. Uyabona nangoku uba ungaya kule mizi abanqula izinyanya kube khona umntwana othetha kakubi ngezinyanya aphinda afuna ukwenzela igraduation bangemenhla. Awukwazi ukuba ungalulameli what they worship and still expect them to be cozy with you. So ndizama ukuthi mina xa ndicinga if besiyithatha serious okokuqala i-spiritual aspect nicacela uba yintoni. I-spiritual aspect akokucawa akokuzibiza ngoba ngumKristu. U-spiritual aspect kweyami context uthetha ukuthi relationship with God. Because uba u-spiritual aspect sike samchaza wayenye into, everyone will be spiritually right. And nobuyajonga aba bantu athetha ngabo uPaulos athi you are religious. Aba bantu wayengathi ba religious ngenxa yendlela abaziphethe ngayo. Wayethi ba religious because they had a God to please. They had a God abafuna i-relationship yabo isolo right. So u-religious in that context means ningabantu amehlo enu angajongananga nento ezenzeka apha emhlabeni kuphela kodwa you are having the source of everything. So xa ungumzalwane ke ngobefamba wena uphilela ukukholiseka kukaThixo, even if it will cost you your social aspect, it may cost you your emotional aspect, it may cost you your financial aspect. Uyabona ngohlehla if bekuthiwa basindiswanga ngoqinisekileyo xa ndingabenzela igraduation it will ibizosixabanisa uba yo utata akasizela graduation and ngende ndiyenze. Okwesibini ayizundi affecta only socially, ndizova kakubi xa ndixabene abantu abam. Izondikhosta ke ngoku even my emotional aspect. Okwesithathu kungenzeka xa sezisebenza zinganiki imali.
kuba zithi mina zange ndizenzele igraduation, then I should not care about any of the three things. Anamsebenzi nobuhlobo babo, anamsebenzi nemali yabo, anamsebenzi nokuthandwa ngabo, because you can't nurse emotions. You can't nurse a social aspect. You can't nurse imali abantwana abazokunika yona to the detriment of the value of the spiritual aspect. Now, ndizama ke ngoku ukujonga phaya uthi uThixo, but didn't the Lord make you one with your wife? In body and spirit you are his. And what does he want? Godly children from your union. Akho nto inemali pha, akho nto inemfundo pha, akho nto inento ethi uThixo ufuna ube nabantwana abakuthandayo, abantwana abazokuhlamba. Lento nti uba unawo amasenta amancinci wabeka enza xa upentshela uthenge noba i-retirement village ongohlala amakhehlekazi pha, ewe ubayeka abantwana if bazokuzonda xa sebebadala. Fanele bazi abantwana bakho nomthana ukuba phaya kwakho niphilela ukuvuyisa your deity. Your deity being Jehovah. Because kweminye imizi baphilela to please their deity, which happens to be their ancestors. And uba ngababona abantwana bekezele bafaka iziphandla abantwana baqhayisa ngoThixo boyise. Sifaka isiphandla siveze ngaphandle ingakumbi xa sesitsha sinoboya. Noba intombazana enhle ifaka iruji nekhalamanye ayinamsebenzi ngokwafaka iruji okanye yasestudio nazi isiphandla noboya ivumba elibi kuwe wena ungakhonzi lo Thixo wabo livumba elimnandi kubo, because ifamily yonke ixelelwe ukuba uba ikhe yangonwabi idieti yethu. It doesn't matter how much money we have, it doesn't matter uba sivana kangakanani, we are done. Uba is it we are done with xa uthi finish indaba yakho? Kanti nimathele ntoni nina besingesi? So ndizama ukuthi ke xa ndijonge la vesi mina nomthana awuphendulwanga umthandazo wakho xa umntana wakho engamthanda uThixo. Xa umntana wakho engekho godly awuphendulwanga umthandazo wakho, because bekufanele uba nje inye into abakwazi uyifuna abantwana kubo buhlobo babo noThixo ngoYesu. Bazi ukuba noba bangagalela kangakanani kule container enguwe, icontainer enguwe igcwaliswa bubuhlobo obulungisiweyo noThixo. Ngaba nami nje bandingumfundisi akho nomnye umuntu endimncoma nangenye into ubuke wabheda kwi-spiritual aspect andiboni ukwathi famba isidibanisi. That's why nalapha ecaweni uba ukhe wahanjiswa kuba uyeke ukuxabisa the spiritual aspect, anamsebenzi nawe noba ubusandithanda mna. Kunabantu mna nomtha endibaluzileyo socially, ndabaluza ngenxa ye-spiritual demands, because I know ukuthi wonke umuntu ufuneka akholise uThixo. I know ukuthi mna funa ndivuyiswe into evuyisa amazulu. Niyakhumbula ku Luke 15 bakuthiwa into evuyisa amazulu? Veza lapha Luke 15. Kuthiwa kunovuyo emazulwini ngomoni oyi-1. Kuyavuywa ngomoni oyi-1 ograduateayo. Kuyavuywa ngomoni oyi-1 onenkqubela. Ndikhumbula ndiya kumzala wami phaya Sino. Umzala wami ubhujelwe ngabantwana pha. Uyandibalisela uba unyana ebeneminyaka emithathu eqeshiwe. Ubesaqalisa ezotshintsha indlu yonke. Alungise kwanto negarage. Ushuthi lo nyana
uyayicula nje azoyenza apha ekhaya. Umzala unethemba, fiyani lo mfana. Njengoba efile la mfana, ayizulunga indlu, ayizulunga igaraji. Lo mfana uzoya endaweni ekuya kuyo abantu abaxabene noThixo. Ungavumi wena ungumzali ingqondo yakho ibe swayed by any other good thing. Intshumayelo yami ithi there is nothing good emhlabeni if the relationship with God is not fixed. There is nothing good. And le nto ndiyitshoyo iphilwe likhehlekazi lam engafundanga umama. Umama sibazi sonke nodadewethu aba bangasindiswanga acawa kwezicasisileyo. Bayayazi into yokuba umama ubufuna ukumonwabisa kokuba usindiswe. Uba usindiswana noba wenzeni iyegqitha nje ayihlali. So nami ke ngoku xa ndijonga eBhayibhileni, hayi man, nansi eyona ndlela ebefamba iyiyo. Kuthi ke phaya, in the same way there is more joy in heaven over one lost sinner who repents. Not a sinner who graduates, not a sinner who buys a car, not a sinner who buys you a house. Awunothi umoni osewakuphatha kakuhle ngenxa ye emotional aspect ude congratulate. I know you are happy, but God is not happy still because this person is still a sinner. Yes. Hallelujah. Wonke umoni befamba thina xa sibona umoni sibona usiyezi olusendleleni eya esihogweni yonke imihla azi umoni uba uyamnqanda. Ingxaki thina, the spiritual aspect of life has not dawned enough. Ingandi asikatyhilekelwa kakuhle indawo abaya kuyo abantu. Yabona abantu bakudala, icawa zakudala, they were about heaven and hell. Amakholwa khona ayi about heaven and hell. Xa bejonge umuntu bamjonge ngokuba lo muntu usendleleni esihogweni okanye lo muntu usendleleni ezulwini. And xa umbona umuntu esiye esihogweni awumqhwabeli nangenye into, because umuntu ograduateayo nomtha unqwana umuntu ohambe esitya ipizza esiye esihogweni, ehamba esityukutyo kumnandi, ehamba onwabile, eshawutha, ephumelela, you know. Kangoba umuntu ophumelelayo esiye esihogweni bawuqhamsa kabe nomfanekiso wakhe njengomuntu ohamba ngemoto enhle. Uyamazi uba xa efika phaya kula camera uzawutsha. Ungade unqwenele noba ugqabhuke noba livile kule moto enza badileye kangafiki kwangoko kule destination. Ungade unqwenelele ukuba makaphelele noba ngumsebenzi. Kaba khona umntata ekuthiwa nguZak Phunene owayesithi yena wayena umnqweno othi Thixo umntanami noba angangena engozini yemoto abeku wheelchair aze ke Thixo akuvume kuba kungekho enye into ndawuyivuyela loo nto kunoba ndibone umntana wam engena ngeenyawo ezimbini esihogweni. Niyakhumbula bazoyivula obabilavisi apho athi uYesu uba ilihlo lakho liyakonisa likhuphe, ubingalo yakho iyakonisa iqhawule, ngcono ungene ezulu. Is that ezulwini? Andikhoshwa ngokuye study ezulu ba. Ngcono ungene ezulwini unelihlo elinye kunokungena esihogweni namehlo amabini. Ingathi singathandazela abantu abethu bafelitshe uba ukupasa kwabo ukubakhupha kuThixo. Ngcono sithandaza abantu abethu noba bangasikwe noba ngamazinki xa uhamba umoya, xa ukho umoya sikwe lizinki limqhawule indlebe, uba loo nto izomenza ibe yi-wake up call. Sibe nento ethi Thixo noma unqanda ngentlupheko ndokubonga kuba kaloku i-spiritual aspect of life is eternal. Matthew 5:29. Oh, yona leya. If your eye causes you to sin, gouge it out and throw it away. It is better to enter eternal life
with only one eye than to have 2 eyes and be thrown into the fire of hell. Bazalwane, Christianity, it is salvation, not just from your sins. It is salvation from the wrath of God, which will be manifested when people are thrown into hell. So insindiso akukuziphatha kakuhle upase ube yonke into yalapha emhlabeni which you are not. Ube nayo yonke into yalapha emhlabeni ongenayo inye. Into ebalulekileyo is the relationship with God. That's why I see the value, the spiritual aspect. Don't let anything blind you. Don't be sidetracked by anything. Because uyabona ngonomtha if abantwana bethu xa begrade siyabavuyela. Ndicinga mina asehlukanga ezinjeni. Intsha ebekuthiwe mayigade amasela lapha. Kuthiwa isela livelize liphethe inyama ndithi bawuqhamza. Ilixa iqala lithi yakhonkotha. Phosa inyama ivele inja ithula idla inyama. Because le graduation le nokupasa kwalomntwana kuyabonakala uba inyama ene potential of blinding you from what matters. Yeah. Yes. Okay, khona anonymous. Amen, Tata. I hope I'm not asking the obvious or something you've already touched on or endingakuvanga kuyo. So, Tata, is attending that ceremony ke ngoku categorized at celebrating it? My question is also stressing ke Tata. Kawuphinde? Is attending that ceremony ke ngoku categorized at celebrating it? Khawutolike nawe lo ndawo. I think uthetha ngo-attenda Ah, ceremony. ndifuna ucategorize. Kandivala amafestile moto kusavuza vula amafestile kuba iushers kwenzeka ntoni kwezi ushers? Nilele ebomini zincukutho. Akazami ukuthi uyocelebrate xa uyiphathi. Kawuphinde qhubeka ke. My question is also stressing ke Tata. I feel like it's unnecessary. Ah, unnecessary. Unnecessary if ndiyive kakuhle. Ndicingela uba mna ndingumjungula L. Into ezondisa kwi-graduation yeHedeni kuxa ndicelwe uba ndiyoshumayela qha. Uba ndizushumayela ukusukela namhlanje andiyi because I can't celebrate. Into eyenza umntu kusithele what is important. Because ndithi kuni education should not be important. It is a necessity for survival, which should be pursued, of course. Sithi imfundo mayingabi into ebalulekileyo kodwa yinto emayenziwe kuba kufuneka uthengile utye ube nomzi, and we can't celebrate anything when we know you are going to hell. Because into ebetha amahedeni nomtha amahedeni avalekile amehlo as to the destination they are heading towards. Funa babi niveze la verse. Bantu abakwethu uPawulos indlela athunywe ngayo uyitshila uThixo ku is it Acts 9 apho athi ndiyakuthuma uba uyovula amehlo eGentiles. Ndiyakuthuma ba hamba uyobavula amehlo babone ntoni, uyobavula amehlo babone the aspect they are missing, their relationship with God. Befamba thina we love what God loves. Befamba thina we celebrate where and when God celebrates. Mama Gaxi thetha nabazali, ndithetha nababazali, ndiyababuza uba bangaya na egraduate. Ufanele xa sicinga umuntu aye na kwi-graduation yomuntu ongasindiswanga. Bathi ke abazalwane hayi kaloku umntanam wenze kakuhle. Ndithi ke mna akenzanga nenye into enhle umntana wakho xa esendleleni yesihokweni ngaphandle uba nawe uyimfama njengaye.
ngaphandle ba nawe you are dead like your child. And uba niyayikhumbula mamagaxeni nani badala niyazi uba ivangeli xa ibishunyayelwa bekukhona ingoma ezithi uyabona indlela zimbini nawe khethe yakho. It was about the destination, it was about the end of your life. So awunothi umntwana uthi maka celebrate ukuba lost, because ezi zinto, and once lo mntana wa graduate wasebenza, once wanemali uphumile kuwe, uphumile kwinto ezophinde imenze abe nobuhlobo noThixo. So that's why kuthiwa wenje nje uYehova ukulithanda kwakhe ihlabathi siyabulisa, wancama unyana wakhe ukuze abakholwa kuye bangatshabalali. And nizike niyimamele le verse, indawo ezininzi efundwa kuzo akufikwa kulo ndawo, kuphelelwa nje kule ndawo kuba kusho kunikeliswe ngayo. Wenje nje uYehova ukuncama ihlabathi nathi siyizi results zomnikelo, umnikelo, vala umlomo lo muntu lo. Because into ebalulekileyo kukuba thina besisiya entshabalalweni and we were driving so fast, wafika uYesu uba xa sikholwa kuYesu asizutshabalala. Which means now, how do you celebrate with your child or your chabalala? Kutsho ukuthi wena amehlo akho akavulekanga uba udubone the reality of heaven. Kutsho ukuthi ushota ngomoya oyingcwele. Niyazi umoya oyingcwele thank you mntanami, enye into ekuthiwa uzoyenza kuthiwa he will convict the world about judgment. Which means umoya oyingcwele into afika ayenze kuwe efanele uba ayenzise simvumele makayenze lento ye-judgment ibe real, ibe yi-reality, ubabone nyani, ungadanga udlalelwe i-sounds of hell, ungadanga woyikiswe ngo-enigma, ungadanga uthi umoya oyingcwele makenze ukugwetywa kwabantu nokutshabalala kwabantu kube yinto e-real, kube yinto oboyikelayo kuyo. Wazi uba xa uya kubo uyobashumayeza about their sins, about righteousness and about judgment. Because utsho kanjalo uYesu kuJohn 16 verse 8. So xa usiya kula graduation now uyocelebrate lapha, and xa uyocelebrate uyothulisa the voice of the Holy Spirit kulo mntana ebanimxelela ithi there is nothing good in you, there is nothing good in you, there is nothing good in you. Wena uyotsho uthi moya oyingcwele udlala ngawe mntanami, there is something good about you. That's why ndisithi ke ngo i-challenge esinayo uJohn 16 verse 8 asinayo. Uthiwa when he comes he will convict the world of its sin. Which means uzofika umoya oyingcwele kulo mntwana azaze eziphethe kakuhle, azaze engajoli, azaze li-virgin, azaze efunda, azaze engafani nabanye. Afika umoya oyingcwele amvezele uba you are the sinner, and uyofike amtyhilele God's righteousness. God's righteousness, that is uyofika atsho umoya oyingcwele uba awukabi right ngokwestandard sikaThixo, le righteousness yakho yeyakho isezantsi. And then and of the coming judgment. How do you celebrate with a child that is awaiting the coming judgment? How can you do that? Yabona lento yale birthday nazo izinto zezi weddings ifana nokuba wena wazi nomtha uba kuza isichotho, intoni isichotho esikhulu, hurricane, intoni hurricane. Nina xa nilapha ecane vele ndiyeke yintoni isishingishane lento okanye umoya omkhulu manje, i-hurricane. Uvile nomtha kuze i-hurricane, ungumuntu ofundileyo, utyilekelwe zezinto, uyafika abantwana bayabraya pha phandle bayavuya, and ababrayeli ngasekhaya babrayela epark. Uyayazi wena i-hurricane, yes, and uyakwazi nokubona i-signs. Uyalibona izulu nali lihlangana nanga amafamnyama, uyabona abantwana bayajabula, then when uyabajoyina. To me that's what you are doing, because you care less about the coming destruction. And then the question I would have would be, what kind of a Christian are you? Because being Christian means running away from the coming destruction. John 3:16, Jesus was given so that whosoever believes in him shall not be destroyed, shall not perish, but have eternal life. Uthi no Yesu pha
kungcono wenze unako wenze yonke into uyeke yonke into emosha nelihlwe likonisayo ulikhuphe kungcono uyongena kwi-eternal life unelihlwe linye kunoba uye emlilweni kusho ukuthi uba umlilo awukatyhileki kuthi i-salvation it will be fashionable, it will be some kind of fashion engena reality ekuyo njengoba silapha siyambonga uThixo kuba sisindile. Ndithi ke nazi ke le hurricane uyabona nomthananga amafamnyama yes abantwana bona abazi ukuba xa kuza amehlo amafamnyama sube sesifika isishingishana asondele amafa asondele kuvakala umoya omncane wena ubayekile abantwana bayabrave celebrate. That's exactly what you are doing, because abantu abangasindiswanga bonke amehlo abavalekile ababoni uba there is a coming wrath of God, ababoni uba there is a coming judgment. That's why kuthiwa umoya ingcwele he will convict the people about the coming judgment. And nawe if the coming judgment ayikatyhileki enough kufanele ko sikushumayeze ngale ntshumayelo ndikushumayeza yona ukuthi there is nothing good you onganconywa ngayo celebrate when you are heading to destruction, when you have not avoided the coming judgment. Because umntwana ograduate uavoide indlala ufumene isingisi uzofumana imali but there is something very serious ade wabona uThixo uba imbi le nto izobehlela abantu mandincama unyana wami abasindise because my wrath will be poured upon these people. Then ke ngoku wayesethuma abazalwane nabavangeli uba nina senivulwe amehlo hamba niyoxelela abantu ngale reality eniyibonayo. Then nathi ke ngoku we close our eyes to this reality that we know and we celebrate with them as if there's nothing. Into esiyaziyo ukuba thina sisindile xa. How selfish can we be? Or is that we are selfish or ayikabi real ukuthi le nto? Every day andivuka mna nomtha I imagine what God has done for me. Ndibese ndibona uba imani into andenzeleyo uThixo akundinika abantwana akundinika mtshato akundinika mali kodwa kukuba xa sendindodwa sendifile ndibe ndisindile kumsindo wakhe. Kubani wakwelusa apha kuni abe igusha zingapheleli kube sekushone ilanga ubuhle weselusa ntoni ke nenyiki ngumuntu wakwelusa xa igusha zingashiye zingekho zonke kunjani, especially thina abafana nazi ke namba zazingekho niyepi thina zazingabikho siye sodlala ibhola xa udlala ibhola ihlele ngazothi chi uthi xa uthi yaphuma yinkungu yodwa kaba khona bengincokola naye recently esithi umane ubona onke amatyela ucimbaza ezigusha zakho xa kuthi ixhala ufika xa ufika yolilitya uphinde uye linjani ixhala because woyika umsindo kayihlo mngakanani umsindo kayihlo kumsindo kaThixo abaya kuwo aba bantwana bethu abaya kuwo aba bantwana uvumela ukuba babe blinded by the earthly prosperity and the earthly comfort. There's nothing good at all komuntu ongasindiswanga and we need to make them feel that. Manike uone then nikeze umamgaxi sivale kuba ndi-guest speaker namhlanje ndiyabona sebendibheka ukuba banikazi benkonzo. Yes. Sinama comment auto. The first one iti then Tata, what do we say about weddings and funerals zamayetini? I-funeral kuba siyomngcwaba nje laa mntu nazona nee-funerals funa mabangabaninzi kwabantu obalilelayo. Uyazi ukhona nililela kwamntu nini, uyazi abanye bade balile ngoba ngamaziyo uba kwathiwa ufe inhloko ivele ngaphandle ulimi luphumile seyiqala nguba uyamazi hayi andimazi ya imingcwabo nayo xa selusindisiwe uya kwenecessary. Niyamkhumbula uYesu indoda isiya kuye pha isithi ndicela uyongcwaba utata. uYesu uzangathatha as a big deal loo nto leyo. So imingcwabo singayenza kuba le necessary yokuba uyobancedisa ebunzimeni, then i-weddings umnantsi kumtshato wehedini abo yokwenzana kuwo
lingabunyamezeleka kuyedeni nehedeni kodwa hey uthanda ubanzima andazi ba yintoni le ndiyoyicelebrate ndiyothi nguwo umntoni because kaloku xa kuthatha ihedeni nehedeni siyazi ba yi-abuse yodwa le siyazi ba lukrexezo lodolo yintoni engolisithi nguyiyo yintoni le nguwo umntoni hayi ke owomzalwana nehedeni ke wona unetyala kwakuyuku it's not about ukuthi asibone ubuyelana unesono because uyocelebrate isono uthi uthe ihedeni balangachati nomzalwane wena uyothi nguwo uyadlala Thixo nguwo siyatsho thina apha emhlabeni sho wena funda ke siya sekuyekeni. The second one, iti, to post them data to statuses xa graduate, isn't it part of celebrating with them? Asimfake nomfake emva kanamhlanje uzophinda ugqibezele ndingxame gqithi uzophinda ugqibezele ufunda ndiqhawula usaqala yazi ke into yokuqhawula umuntu esaqala uthi xa seqhubeka ubona ubhanqekile ukuyiphendula but anamsebenzi. I hate ihedeni elibona ingathi kwinto eliyenzileyo lingakabi reconciled to God. I hate anything. Ama hating, they shouldn't see but there's anything abayenzileyo bengabi reconciled with God. For God loved the world so that he gave his one and only son so that everyone who believes in him will not perish. Will not perish. These people are perishing. Then how do you celebrate your brother who is perishing? How selfish can you be? And ndiyanazi uba njeba ni celebrate nalama hedeni nicenge emotional aspect ne social aspect. Into yoba ndikhombeni nalo ngenxa basendizishumayezile mina ningathayi utata wangazibali yena. Into yoba ngibasi celebrate naba bantu kutsho ukuthi thina silibele uba sisinde nini. Qhubeka mntana. Ndivenda ngqa. Isn't it part of celebrating with them? I don't know why ndiyifanisa nokuvuyisana nabo kwi-birthdays zabo. Ayifani asiye emtshato namahedeni but ngeke ndinisike noba ningaya nifike nithi nguwo kodwa nize nazi uba it means ubuhlobo bakho noThixo buyi-fake. Ubuhlobo bakho noThixo abukho real bu-religious. You just carrying the name, you just carrying the knowledge. Because xa ungumzalwane fanele uba wenza ihedeni lifile bad ngento embi elizelayo. Befamba wena you are ringing the bell ehedeni. Actually befamba ibehavior yakho i-bell to ihedeni ukuba malihoye indlela eliyakuyo. Musana ukucenga ukuba nive kakuhle. Niyazi ke nomtha i-odd gqithi lento nditshoyo. Yabona ndicebisa ndicela yona apha ndicebisa futhi yandishumayeza. Lento ndishumayezana i-odd because xa kuno kuthiwa i-cousin yakho elihedeni yatshata kumemila uyanga uzova kakuba ndithi. And imini yonke awuzukonwaba imini yonke. And uba uyayirhalela i-emotional aspect ukuyivaluisha uzoya kula mtshato regardless of how God feels. Bazalwane, we are not a social group. Uzothi omnye umuntu uYesu waya ke tanekana emtshatweni wasekana uve ngani ba engamahedeni awo. Hayi kaloku nanku kwathiwa baphelelwe iwine then uYesu wabanikeza iwine kwangomampondo awa aphuza iwine for ukunxila andabelungu iwine bayidla nangoku abelungu nabasindiswe bayidla iwine because abayidli njengamampondo laba bafuna udidizela kuba nokabona umlungu edidizela nangoba babehlanu benxilile. So fanele ungayithi xa ujonga la text ukuba ukuhlangana namampondo aseqoqweni namampondo ale kwanxarhabe nakwacoka akho kwacoka apha. Mna mjungula nabantu abamaba asiyi emitshatweni yamahedeni unless ngumuntu osibhanqayo tata Malishi oziveze ngathi usindisiwe sibe singayazi le ndawo yokuba kasindiswanga. Then ke usifike sibhanqeke ebantwini asinamsebenzi naleyo because at the end of the day senzela uThixo yonke lento asenzeli bantu. I can't celebrate with someone uThixo angafuniyo achabalale kodwa lo muntu ezimisele ukuchabalala zothandaza. Okay, in the comment
This just made me think of one of izinto adla ngozitsho utata ezincedisa kakhulu kubazali. At first, I used to wonder why utata was always so concerned and fussy about CFA children visiting their cousins, especially when those cousins claimed to be Christians. I didn't understand what the big deal was, but now I've seen it for myself and I can honestly say there's a lot these kids pick up from their cousins. But when they are still young, they don't understand because ubungathi ngumzali okhohlakeleyo. Ubancisha ifamily. But as they grow older, they begin to see things more clearly. I even sleep with my child wherever whenever I go home. Shame because I just can't trust any hiddens. Mabahlukane ne-cousin abantwana ezibaqhayisela abhathi ubumnandi besono bavane and bathathe indlela e-right yabazali, just like what Olam said and did eventually, honestly. Bazalwane, sithethile apha ubi environment clean, your intake will be clean, your thoughts will be clean. Why uzocengezela efamilini uba nihlale ni right socially, nibe right emotionally, uyofaka umntwana kwi environment ekuzofuneka abuye engcolile uphinde umkline wena? It doesn't make sense. Cela sinike umama uGaqike yena usibe silungiso JJ ndinqamile namhlanje noba nani yanibona apha ebusweni sinike uZiya. Amen tata. Nobabi anqamelanga nina. Ndiyabulisa kulo lonke ibandla ngegama lenkosi. Ndixolisa ndibulele ukuxolelwa ke ngokufika Yes, ufile umyalezo wenu Shane. Ndifika kuthethwa ke ngendaba yoba ma kungaselebreyithwa igraduation. Ndiyibambe esinqeni. Yes. Cha Imake mandicacise enzeka ndilungisisa inqesi sinyusele nje kancincisondela amabele. Sithi mama uGaqi asibo ndithi andiboni inobuzalwane, andiboni ikukuhoya spiritual aspect uku-celebrate i-birthday nomntwana olihedi umntana wakho, as if kukho into enhle ayenzileyo. Otherwise i-graduations asinangqame nazo in general. Kodwa sithi umntana wakho afanelanga abone ngathi kukho into enhle ayenzileyo xa engekalungisi the main thing, ubuhlobo bakhe noThixo. Ibinjalo i-context ungathetha ke. Okay. Apha kwi-celebration andithi umntwana ngowakho ubumthandazela futhi umxelela ngelizwi likaThixo. Encourage umbhatalela. Umthandazela ba athi Makapase njengebefunda. cha Ewe sendizama ukuthi ndihamba ngelicala. kwelicala. Tata. Ndimthandazela ndimnika imali into makaqhubeleke enze yonke into so that apase. Avulela abanye abangasemva ndikwazi ukuqhubeleka nabo. Ngoku kulapha ke ngoku-celebrating into ba mhlambe uthi uku-celebrate uku-celebrate ukugraduate phaya kulanda ugraduatewa kuyo okanye hayo kwakwaphana andikabi na issue for now ndizoba nayo koku liyenze ekhaya. lawe ekhaya oh hayi ke hayi leyo kumvusa tata hayi ke nami ndikonye nawe ke. Okay. All right. Hayi anamsebenzi neyapha because it's not centered around your child. Into eorganize isikolo here. Nayo futhi besengajika sithi suya kuyo. Ziya nobabi okanye babi noZiya Ziya. Amen tata. Cela unganivezi. Ngamvezi. Bendizothi tata I Nami ke ninganivezi niveze bona abantu aba. Yes. into it's a bit sensitive but ke kukhona I think disene trauma. Ukhona omnye umntana ke emsebenzini. So okay abanye bethu emsebenzini sisindisiwe nomphathi wami futhi usindisiwe akho ngxaki. So naye I think I assumed ba usindisiwe because ubethi but ukubona ungayihoyi into umuntu athi ndicawe endaweni ethi ucimba iministry
So athi ke ngoku ukhonza Revelation. So bendikade ndingayinaki all along. So ke ngoku izolo besise Mount Olive ke. So on our way back kubaliswa ke ngendaba nje yecawe yonke lonto. Hey, ndiva uba itone yakhe it's different lo muntu uthetha izinto endingazaziyo. Ndithi hayibo kutheni kanti kulo muntu? Lo muntu akakho kwezinkolo zentsindiso na? Hayi ayithethe lento yakhe ayithethe. Hayi ndaqonda uba ndiyazincama ngoku ndiyam interrogator straight uba kanti ithini lento yecawe yakho? Ula cawe iphatha imikhonto? Hayi atsho uba ewe andimbuzi uba ihamba kanjani atsho ke uba yinkolo kantu kwatsha kwacima kwatsha hey sothuka nomphathi sothuka uba lo muntu sihleli naye sihleka naye kanti ula cawe iphatha imikhonto. Azothi yena walahla nalo Bhayibhile. Ndithi yazi ungahlala nomuntu kanti uhleli nento ongayaziyo. That I'm trying to agree with what you're saying, Dada, but honestly, we need to be careful. There's a lot that's going on. I swear, lamntana bendimthembile. I was shocked uba uhamba la cawe umane uyikhuthalele umane siyana kogole ontoni ndimthandela uba ave ikhuthalele shame icawe. Kanti uyapha emikhontweni. Yeah. Yeah, kunjani. Ezinto zami ziyazivela niyanizibona uba ziyothusa xa ngathi ndifocus ezicaweni. Otherwise wonke umuntu unecawe yakhe, that's where the danger is now. Masiye kubabi ke. Oh okay tata. Bendizothi. Ndisendabila kwami nangu. Kuyashisa nyani? Okanye ndinqamile? Yes, okay. Bendizothi so ke ngoku umzali can they batsho kumntwana uba bazosebenzisa that day okay mhlawumbe ngayi matters of ukuyiname ukuyithi igama ke the day benzothi can they then umzali ke ngo babize icawe kube sort of outreach qha ndazi ke ngoba libe sabakhona eligama le grade because bensithi ayazi umntana uba ngekuba si celebrator I don't know but ndithi ke can they umzali na? Yes, the answer is yes. Okay As long uzoyicacisa because yonke lento babi siyenzela uThixo asiyenzeli show off. Ubuya yazi wena uba hey I don't have any other way of reaching out to my family. I can use this as a way of reaching out nomta. Then there can be allowance yokuba uThixo will be pleased and that uzobe ubanikeza ixesha le light. I don't think there's a problem. I think ingafolisha kulanda ukuba ibani wise as serpent and gentle as if wena uyayazi uba ufihleni ke kulo graduation uzomcacisela nomfundisi wakho uba tata ndikhala ke njengoko ndiqhubeka ndithandaza nomntana mbasindiswe nike niphinde nizophosa indenza igraduation injongo kodwa it's not solely to say congratulations to my child. It's for my child to still hear something that is it's a desperate move. Eddie, God can still do something ngomntana wami. So I don't think there can be a problem with that. As long as you explain to your pastor, if no pastor happens to be myself. Yeah, tata bensitshopa kumamba kundibane ngxoxe xa simamele izintshumayelo ndive ndimamele context yam okanye yethu ndilibale uba siphinde sibe broad but ibiphelile leyo bendisithi ngoku buthi Ndinomfana siwamde ndithi emntwaneni womuntu esiyesogweni ngibona nditshona phansi mna nawe uyatshikiza pha umntana wakho uyentshabalalweni you don't care about that one because namehlo akho avaleke njengalo mntana wakho. Oh okay tata Vezani le verse lapha enza abantu vale ngayo binifumene babi le verse yokuvula amehlo bebeyifumene tata izani nayo abantu abami Acts 26 yes lapho so okay ke then bendisithi ke ngoku emva kwababi niveni phakame noba nditshongo ngiyabona hayi shame le into nje indiyikhumbule ngoku buchaza ngokuthi I think ubabi akatshomba ungamvezi ke yena ndithi okay iwuso itheni qhuba ndithi tata ifanele ukuba ke enye into ephinde isibethe thina abantu kukuba andilibela thithi ngawitshilo but le ethi xa kusithiwa ezintweni masikhumke kuzo ayithethi ukuthi sizove sifile
sivuya okanye sitheni ingathi ndikhumbule ngoku uthetha ngokuthi yes you will feel bad kakade the whole day ungazazi noba zenze ntoni for not going kuloo ndawo. Ndakhumbula omnye umzalwane wahamba naye ke apha ebalisa engathi yena kwakhe kwakukhona umgidi then indlela eya kwakhe idlula emva kwa indlela eya ekhaya elikhulu idlula emva kwalapha yena ahlala khona njengomakoti. So caba zange avume ukuya kuloo mgidi. Then kwafika usuku lomgidi then ngokabona imoto ziyapha caba indlela wayexako noma makazithini ngayo wayesithi ngowayenqina bemane eguqa ethandaze ajonge ezifestileni abacinga abantu. So ndifuna ukugcizelela leyo kuba masizazi basizoba buhlungu ukuzenza then kodwa sigcine le yoba sivuyisa uThixo thina. So obviously ngeke ke nabantu babe na same emotion as yena. Uyisho kakuhle kuba bazalwane Vini. Xa sithi awuyanga pha nomtha ayithethi ukuthi uva kakubi. Uzoba buhlungu uyoncedwa ukuba kutshona ilanga uthi igqithile. Nam mna ndingandibona indlela enditshonga apha ebusweni ndicinga uba ndobe ndiyivuyela nto ngayo because nawe unento ethi eyi madoda akwabe be-right ngendisiya. So sanucingela uba you will be celebrating your absence. That's why ndithe it will cost you your emotional aspect. It will cost you your social aspect. Nansi yakuthi I will rescue you kutsho uPawulos pha. Kuthiwa Pawulos ndikuhlangula kumaSirayeli nasezinhlangeni phofu kuthuma kwakuzo andiyinandaba naleya. Ndifuna indawo ethi to open their eyes. Qala kwivesi engasentla ndikuthuma kwakuzo next ndikuthuma ubuyothini ukuba uvule amehlo azo uziguqule ziphume ebumnyameni. Intoni ebumnyama? Uthetha ukuthi ngixatha ubumnyama ba yimani xa unokufaka umuntu umpazi endlini emnyama enengonyama ngeke afika dance xa evele wangena sekumnyama yena. Ngubani owazi le ngonyama bikhona pha? Nguwe andithi. So ke ngoku xa ufika ulayita ke ngoku uthi bring light andizoyibona ingonyama baleke. So xa kuthiwa Pawulos uyobavula amehlo ithetha ukuthi abayiboni ingozi abakuyo. When you do anything that will help them open their eyes, you can't join them in celebration in darkness while there's a lion. Okay, masiye kwi-aspects emntana sisigqibezele. Intoni aspect yokuqala? Social aspect. Masikwazi ukuyithini to trade it for spiritual. Eyesibini, emotional aspect. Okay, eyesibini financial. Vezani ntandini man. Eyesithathu financial aspect. Eyesine anditsho ngiyivile nami ndifuna uyitsho. Eyesine physical aspect. Umzekelo ngabanye bathi kuyagoduka kuyabanda mabangakhonzwa xa kubanda. So i-physical aspect ngumuntu ovela athi noba ukwathimla kakanye. You tata ndizi ecaweni. Kutsho ukuthi i-physical aspect is more important than spiritual aspect. Uphabla lo muntu ebesemsebenzini imini yonke. Xa kusemalanga ivele ingathi ivele yabhoka. Then elandelayo and the last one for today will be spiritual aspect. Uyibhale in capital letters, that's our thing. Kuthiwa ke ezazingenhla zonke ndithe capital letters. Oh ngathi umntana uzothi awazi uliqaba ngisawuyilungisa le. Uyabona ezazingenhla sizincama zonke. Sizincamela spiritual aspect. We are singabantu bakwamoya nomtha. Singabantu benkolo yobuKristu. Elasiphakame. Sizophinde ndiphinde. Being security. Yey, wekutini. Lekwa ngibitha imvangu spiritual security. Spiritual security mfana wa means when we are in trouble, we run to God. He is our safety
whether sicingela uba we are pursued by izilwane, siyathakathwa, we run to him. So, but ngizocacisa further, then you go. Bazalwane bami base-Christian family, let all these other 4 aspects suffer, that malish. Mazisafarishe aspects. Zicinezelwe kokuthi your eyes are open. You see the spiritual reality. Niyazi ema-Edenini, spiritual realities, they take them as fictions. Ema-Edenini, ubuthetha ngesiwoko, uthetha nge-fiction. Kanti wena amehlo akho avuliwe ngo usibona isiwoko as it is. Usoyika ngendlela uThixo ade wakucingela ngayo. Uyabona uThixo uthi uyabona ba hey lo mntwana ngaphezulu kokumnika idiploma, ngaphezulu kokumnika i-degree, make mandimsindise kulanto ndizoyitshisa kuSathane. Wena kwelo xesha uhamba uqhabela izandla abantu abakamzala abaya pha kulamlilo. Thixo kuthiwa wabona uluntu lonke. Wasikwa imfesane utsho wabona uluntu lonke lungamahlwempu. Wabona uluntu lonke lungafundanga, wabona uluntu lonke elujonge ngento that matters, the eternity. Their eternity. Intshumayelo zakudala mamalishi bezikade zibuza sithi where will you spend? Niyakhumbula uDerek Nzimande becula. Where will you spend eternity? Eternity we. Niyazi ngomba. Eternity we. Akekho umuntu othenga eternity we ngo. Yonke into ekhona, we are concerned about the present world. Kaba next time xa neshumayeza mzonifundisa la verse akhalazayo uPawulos athi they are concerned about their lives here. So sithi ke singabazalwane, we are ready to sacrifice our social life. We are ready to sacrifice our financial life. We are ready to sacrifice our emotional life. We are ready to sacrifice our emotional life, our physical aspect of life, just for the sake of the spiritual. They'll hate you. But mhlaba guquka wazothi ndiyakubonga dadewethu. Ndiyayibonga tough love owanika yona mamazala molokazana. Ngicela ke sivala amehlo uba uyafunga namhlanje uba Thixo ndiyabulela kuba undivula amehlo. Bengayihoyanga lento kamoya, bengayihoyanga lento ubuhlobo babantu nawe, bengayihoyanga lento esiwoko nezulu. Kodwa namhlanje abantu ndizobajonga based on their destiny. Ndizobajonga based kwisiphelo sabo uba baphelele esiwokweni waphelela ezulwini. Ufuna uphamisa uThixo uzokunceda ke. It's more than anything ndifuna ndithandazele isibindi bazalwane. Ububi bokuzibona ungayanga entweni yomntana wakhe, emntwana into nomzala wakhe kuba kubi enhlizweni yakho. Your emotional aspect will be affected. But I want you to get enough courage to really face it. Heavenly Father, we come to you today. Are you praying a Christian family? Nabo bonke abantu ababukeleyo, that we love our families in the context of your love. May our love for them result from your love. Uba uyabasizela ngenxa ngoba eternity yabo painful. Help us feel the same pain about them that we are feeling. That we can't bring ourselves to celebrating with them while we know that destruction is awaiting them. Help us, Heavenly Father, never to be selfish, to nurse our emotional lives, our social lives, our physical lives, all that we take as being important. Thixo tunamandla sincede sikwazi ukuxabana nabo abantu, just to gain them and save them out of hell. In Jesus' name, amen.